Muziki wa fresh every time, every day. Zoxy na Abu muri Capital Drive. Zoxy. Yeah. Chris Brown yashyizeho amategeko n'amabwiriza. Chris Brown namwemeye kuva nabaho. Yeah. Urabona urabizi ko ari kuri tour arimo korana na Asha Raymond. Urumva? Of course ejo bundi batumiye Tank. Ndavuga oh my god, whoever chose this is very smart. Ariko yagiye kuri stage atanga itangazo. Avuga ati nkuko nsanzwe mpamagara ladies and you come to wine with me on the stage. This time around I don't want any person uri muri relationship. Muri make umugore wubatse. Umugore waba wubatse, waba ufite boyfriend, waba ufite fiance, please do not come on the stage. Narushe ibintu by'imanza. Last year uzi yuko yasomye umugore w'abandi. Exactly. Wasezeranye n'umugabo we. Now is that his fault? Cyangwa n'umugore. N'umugore ufite ikosa. This time around nta muntu wamurega kwa yatanstangaza. Uzi cyambabaje kuri iriya case y'umwaka ushize. Nuko umugabo uriya mugore yavuze ko nta kintu byari bitwaye kuri we. Ubwo ntacyo bitwaye but yes. You know need red flag. Wait a minute, wait. You mean tuvuge mfite umutipe nemera, right? Tukundana oh he's a fiancé or we are married. Akambwira ati I love Alicia Keys to death. Akamubona akajya kumuhobera namwangira. Kumuhobera gusa ntacyo bitwaye. Kissing. Umunota umwe kuri stage. Umunota ni mwinshi. Ari boy. Nawe bigize birebire. None se Brazil yamusomye hafi amasegonda 30. Oya, umunota no. Umunota ni mwinshi cyane. So ubwo babe careful cyane rero. Yego ariko iciza nuko we afite none icyo kwireguza nta muntu wamurega. Yavuga ati nje natanze itangazo so whoever who comes on the stage amenye ko ari single. Hanyuma se mushuti wacu DjSonia wabonye ibiri kumuvugwaho. Sonia. DjSonia ni wa wundi wasigaye inahari. We ntabwo yagiye Gisenyi. Ntabwo yagiye ahantu ngo hari inzoga, condoms. Because when you see these confessions sasa Sonia ngo ari we yasigaye muri Kigali ari gutwika cyane. Ariko noneho mu kanya biriya byo ntabwo nshaka kubigarukaho. Hari ibyo yatangaje mu kanya kuri Instagram ye avuga yuko hari abantu bashaka kumugira nabi. Bamugira nabi like kumwica. Muri abo bantu harimo umwe wakoreshejwe umwe mu ba female DJs bakomeye cyane hano mu Rwanda. Uwo mu DJ ngo ni inzobe cyane. Wamukese? Ndamubona. Uramubona? Uwo mujama rero kubwira Sonia ati be careful. Uwo mu DJ yaduha amafaranga menshi kugira ngo tuzakugirire nabi. Oya ibyo bintu rero nabitware muri RIB. Abijyanye muri RIB. Yabishize ku mbuga nkoranyambaga. Oya yabishize ahantu hatagomba. Ariko rero ubujiji bw'abantu n'ubu. Niba ubonye threat nk'iyo, sibyo? Umuntu akaza akabikubwira. Jya ku nzego zibikwiye. Ejo bundi umuyobozi wa RIB yarabivuze murangira BCL. Yavuze yuko social media atariho batangira ibirego. Thank you so much. Yeah. Kuko biriya n'ukwibonekeresha. Ariko nanone social media yihutisha cyane. Kwihutisha ni amakuru. Okay, genda urege unashireho. Nanone byose bijyane. Cyangwa shiraho ugende. Nkuko Shadibu yabikoze. Yes. Nubwo nawe yajyanywe muri rehab twari twabivuzeho ejo. Urumva twaze she needs rehab and a therapist. I hope in that rehab baba bafite aba therapist. Kuko ntago ameze neza mu mutwe. Niyo mpamvu ashobora kuba yafata ibyo biyabyabwenge. Erega n'inzoga ni ikiyobyabwenge. Igikomeye cyane. Iyo uba addicted. Ubu urarangiye. So ariko abantu benshi bakeneye rehab by'umwihariko abajene nowadays. Abajene bose. Even you? Nje nago ndi umujene. We play so many hits, you'll be singing in tongues. Anatafanga yedi tandahum rolete selete malota hotahum. Baby, baby. I am delivered. Capital. You know the vibes.